Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга хамыыһыйатын көһө сылдьар мунньаҕа Аммаҕа буолан ааста. Мунньахха улуус нэһилиэктэрин баһылыктара, солбуйааччылара, ону сэргэ чугастааҕы Уус Майа нэһилиэктэрин бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Уопсайа Амма улууһун үрдүнэн ууга барар кутталлаах сиргэ сэттэ нэһилиэк хабыллар. Уу кэлэр түгэнигэр улууска сэттэ алта быстах кэмҥэ дьон олорор пуунун тэрийиэхтэрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Амма өрүскэ биэс харыы тахсыах учаастактарыгар мууһу хараардыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Мунньах түмүгүнэн икки улуус дьаһалталара халаан уутун аһарарга бэлэмнээхтэрин, ирдэнэр үлэлэр толору ыытыллыбыттарын бэлиэтээтилэр. Республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев чопчу дьаһалынан кэлэ сылдьабыт. Инникаттан команда штурмнай үөрэхтээһинэр буолбуттара гынан өссө төгүл лаппыйаммыт. Нэһилиэнньэ уонна бу муниципальнай тэриллиилэр туох дьаһалы ыланнар сааскы халаан уутун бөрүстэринэн кэлиигэ бэлэмнэрин туһунан үчүгэйдик ирэ-хоро кэпсэттибит. Онон быйыл хаар да халыҥ, мууспут халыҥ эмиэ кырата суох. Вот. Күһүн буоллаҕына үрдээх өрүстэрбит үрдүк буотаммыттара, онон биллэн турар туох элбэх муус маассата бар. Иннинэ була саас өттө күчүмэйэ буолуо диэммит, ону бүгүн өссө этэммит, өссө чопчу этэммит кэпсэттибит.